Mangda pawangunan ring Bali imbang ring samian wewidangan saha naas kawéntenan macet, Pemerintah Provinsi Bali mangda maprakanti ring pemerintah pusat, punika mawinan pawangunan jalan tol lingkar ring Bali prasida digelis kamargiang. Pawangunan sané durung imbang ring samian wewidangan ring Bali, pinaka pikobet sané patut kapikayunin. Parindikan punika nénten lempas sangkaning pawangunan sané kalaksanayang ring Bali nénten pada pah-pahanipun. Salami puniki pawangunan wantah kaulengang ring Bali Selatan. Sangkaning punika pawangunan mangda sida pateh kawéntenané, silih tunggilipun majalaran antuk midabdabin kawéntenan infrastruktur. Jalan tol lingkar Bali sané karencanayang kawangun ring Bali saha kantun kabligbagang pemerintah daerah sareng pusat. Wakil Ketua DPRD Bali Nyoman Sugawa Korry ngaptiang, mangda pawangunan tol lingkar Bali prasida digelis kamargiang. Yadiastun patut kaangkenin yéning akéh parindikan sané kaanggén tetimbang, sakadi prabea sané kamedalang majanten daat ageng. Yéning pemerintah pusat cumpu majeng pawangunan puniki, pikobet ring pabebasan lahan majanten kantun karepin, santukan sané kalintangin wantah tanah duén krama. Itu banyak faktor yang harus dipertimbangkan, dipersiapkan, karena kan terutama kan anggaran ya. Kalaupun ada anggaran juga penyiapan lahan kan. Oleh karena demikian, koordinasi-koordinasi yang baik itu terus kita lakukan. Karena bisa saja anggaran siap, tapi masyarakat tidak melepaskan tanahnya itu misalnya kan. Karena di sini kan beda dengan negara lain, di mana tanah itu adalah milik negara ya. Tapi ini kan tanah itu milik masyarakat. Jadi masih diperlukan komunikasi-komunikasi. Jadi koordinasi penyiapan, koordinasi penyiapan anggaran, perencanaan, kemudian pelaksanaan ini harus terus dilakukan. Nah, seperti misalnya, apa namanya, shortcut ya. Shortcut ini penyiapannya kan mulai tahun 2016 kan. Sugawa Korry maosang sakadi ring pawangunan shortcut, sané sampun kapidabdabin saking warsa 2016, muatang galah sané sué mangda sida kamargiang. Pemerintah Kabupaten Kota taler kaptiang mangda nyarengin ngremba pamekas ring pembebasan lahan. Trimaja Bali TV.